Ini dia mesin cuci mini yang sangat praktis. Ini sangat cocok bagi kalian yang masih pengantin baru, yang baru punya dedek bayi, buat anak kos-kosan, yang masih berduaan, yang pengen nyuci baju 1, 2, atau 4, atau 5, yang sangat praktis, yang usah repot Anda bawa ke laundry. Mesin cuci ini suaranya sangat senyap, dayanya hanya 200 watt, kekuatannya tuh luar biasa kuatnya. Putarannya tidak hanya satu arah tapi 2 arah. Putarannya sangat kencang ya guys. Mesin cuci ini harganya sangat murah banget, hanya 600 ribuan saja. Ini lagi ada promo ya guys. Harga suatu saat bisa berubah, siapa cepat dia dapat. Silahkan klik ranjang di bawah ini ya.